Nimbano oras manen papagayam, itarog daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloco Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Sino Samuel ti bagbagam ibay ngay nawaw? Ay basta, Samuel mo tibag ani panyang anagan na. Panyang? Amo ni panyang deta Samuel ay nawaw? Ay, anina. Nakalipat ha. Ay, nalipatak di cellphone ka. Nabatik sa ijibal ay. Ay, sige, taglaba akaw. Ay, ayan gayam dagiti murong damon ray kan anaya, tarugya kon ti aglaba. Ay, nawaw. Ay, panawa ka ba? Ay, ibig! Na, pimanaw manen. Agkakanak manen ti bagbagana. Ay, napayakas ti tiya babae. Ay, sapay no agdamag yaw awan na. Pinasumpatan dagiti damagag kenkwana. Ay. Oh, anya, kabaalan yon, mami? Saanan masapol ako yugan kayo? When iha, ako fa. I can manage. No need to be with me. I can manage, iha. I can drive single alone. Mami, please. Kababay no da makangagkada kayo. Oh, Di yu i-down ti bagbagi yu, gapo iti kasta pa naging English yu. anya ko mati problema. Kat agbalikas mat dagiti English ko. Ibalbalikas ko mat iti husto. Wen, ngam saan nga agsusurot, mami? Agsusurot man kan saan. Awan bibiyang ko. Mami. Sige. Tani, imawag dagiti amiga. Addada kanon ijay gambling online station. I will go na, iha. Bye-bye. Unay lakit din ni mami. Ay, ngam swerte na. Tado tinatawid na iti day di Tito Luisito. Ngam, nagbalinan nga imot. Manipod nagasawa da iti day di Aroko. Ay, dala ko masabali apapanak. Nabayagan na pimanawak dito mansyon. Kano nga taaya makabingwitak mo't iti big time a boyfriend. Daytay ko malalaki nga itad na amin akayat ko. Ay, kaano nga ta? Wanri? Busy ka busy ka nga agsursurat Wanri. Wan, mayatikas na. Agsurat ka. Babaan ti ballpen kan papel. Tapno saan apuro gadget tig ikamam. Gapo ngamin iti kina-high-tech ti panawan itan. Kaadwanan nga iti gadget ti pagsursuratan tayo. Manmanon ti agusar iti ballpen kan lapis itan. Anya dagita in surat mo, Manray. Agduduma a coach dagito ya. Ay na, nagbagas mo ti mensahe dagito a coach mo, Manray. Ha? Para kanya? O sige, basa ito iti office dagito ya. Ikarga ko dito yung bag ko ha. Thank you, Monday, ha? Ay, nag-sweet ka talaga. O sige, patuloy ko na. Hagtan. I love you, Monday. Ayatin kan tulad na. Nga uray anya pa, hindi mapaspasamakan ka. Ala, inarakop nakmatan iti nakairot, Monday. Marigatan ako gamas. Ala, ay na, pasensya ka na, no medyo induron ka. Diyak kaya't nagpersa ka. Ang mga nagdara di operasyon mo, nagpersa ka. Iso, di ka agpersa, ha? Bay, ang asyak laangan ti mga rakop kan ka iti na irot. Di ka agpersa, ha?
Naging nibot dan. Naging darakop da itay. Agayan ayat ka di da anaya kan munray. Ay, una yan, naking tutak pa'y. Kunak nagayam laang dagitadwa. Ngam apay ngay, anagiruti pa naging narakop da itay. Isobat lagayam asaan akayat ni Monray ti pumanaw dito'y takaayan ayat na matgayam ni Anaya. Ang apay ngay, adi daman lang bagbaga kanyak ba? Ngam, pudno nga ta, nga ay ayatan ni Anaya ni Monray. Ay ayatan na nga ta, nga nay, aday ta ni Anaya. Ay, aging dadalo sa kaon. Lalarin. Aram mo na kun. Ay, uwan balasang ko. Ano sanda kami, nana, ha? Agmulta akto. Bay aman day tamulta-multa. Si kamot. Adda kwartak. Basta, itreat kayong to kini nana panyang nana. O sige ha, patuloy kon. Sige, agandad ka, balasang ko. Nagpintas ni Anaya. Nagamot ti rupa na. Kan uray ti busis na. Naglamuyot adengdenggan. Kasla busis ti singer. Siksipay. Nagmayat pa'y ti sukog ti pamagina. Kasnya'y kumamot ti pamagig. Ngam siya ka ha. Anyamat na ito'y asip ko nga'y. Kamposo shape kan avocado shape pakbag. Agam, ha? Oray tanapintasak bag. Kaano nga'y ti kasarda Monray kan Anaya, Malyong? Awan pa'y matibagbagada may papanitiday tay, nawaw. Kan may isa, kaop-opera ni Monray. Agpaimbag pa'y ay, nawaw. Nabayag samot tan nga agayan ayat da. Uwan, awan pa'y plano dang agkasaray, nawaw. Na, apay nga'y. Imbag man tadi pa'y agsikog ni Anaya. Ha? Ay, nawaw. Si Kamat Ibing. Siksikog matang ti magbagam. Kat awan pa'y mat napasabak iti nagbaitan daado ay, nawaw. Ha? Uray agayan ayak danaya ken Monray, Ibing. Takas makita mat. Agdumati silid ta. Awan agam nakitak mo't anagin inarakop da. Normal ka dagiti agnobyaw, ti panaghag, Ibing. Si Kaki di mo tayo nawaw. Kasla di mo mat napadasan mat tinakiin narakop mat itikayan ayak na. Hay, jak nga rod mo't napadasan. Imbagak mo't kan kaabalasa nga, Malyong. Oray, Maysa. Di mo napadasan ti nakinobyo, Ibing, Ay, nawaw. saan nga road? Ha? Iso aswerte ti maboyfriend ka. No asino man. Ta iso ti umuna nga ayat no bilang laan. Ha? Ay, nawaw. Si Kangay, Malyong. Apay, awanan planom ang mga asawa, aya. Ay, nawaw. Adda Ngem, linlinayak pa'y laeng anaimbag Ibing. Ay, nawaw. Aya, ay, kano ngay amalinay? Intunto Ay, nawaw. Saan nga minabareng-bareng ti may papaniti dayta, Ibing? Tani ayat, mayarig matla iti panagluto dayta. Ay, nawaw. Arasawam an naimbag ti bagas. Dalusam iti husto. Intun kwan, isa ang mon. Lutwam an naimbag. Masapol a kontrolem ti apoy na. Saan anapig sa unay? Saan mat anakapsot unay? Ay, nawaw. Tay katamtaman laeng. Kan, ito nagburekan, Ibing. Pakapsutem tumanen ti apoy na. Kat, linayam taon. Tapno mayat, ipan nakaluto na. Kastamit laeng ni ayat Ibing. Maday, no dardaraso dusem. Masapol, ahinay-hinay ako nada. Ay, nawaw. Anyamot daytan, natrabaho launay mo't Ay, pagsasaulaan dayta Malyong. Lakay kan linay-linayang paylaan. Kanon to pay ngay. Bumakutak mo't kan Kanon to pay amalinay dayta ngay. Ha? Ay, nawaw. Ay, Ibing, what do you mean? Ha? Awan! Sige, tay nakagluton! Manhid! Ay, nawaw. Manhid ang sabi niya sa akin.
Sinalbag kit dete kastoy! Ah. Apa kasta ti jarmo asimmang pet Ariel. Narabyan ka lang aruda na simmang pet kasta ka pa. Malas talaga. Sa dinoy at inaggapwa. Nasakit ti ulo, Roko. Nasakit ti barukong ko. Nasakit ti tiyan ko. Talaga amadi ti bagbagik. Nasakit ti ulo. Malas talaga. Anyang arut ti malas aya. At ka di ka apam, Ariela. Di nakasarsarita, Roko. Tanasakit ti ulok. Ariela. Agpalasak tarumwarak matlaeng. Papanam, katrabi. Inak iliw-liwag ti sakit ti ulok. Papanam nga raw. Basta rumwarak! Awanan ti pakibyangam no sa dinuman ti papanak, Roko! Ariela. Nay, agon ulit ti cellphone ni Cleopatra. At dahil di paraangan ni Cleopatra. Ha! Nay, Rox, kuna naman. Asino kay Rox na itan? Ay, sumbata man. Hello? Hello. Apa si katinang sumbat iti cellphone ni Cleopatra? Ulitin. Ha! Nay, si Kamot Gayam, Rukaw. Ayan ni Cleopatra. At dahil di war. Itod mo kan kuha na ti cellphone. At ay bagak kan kuha. Sige ka na kan. Mabit lang. Paparam, Cleopatra, malaman na. Sa ili, may bibilhin lang ako. At saka, gusto kong kumain ng hamburger. Sino ti kasindarak mau? Ala, wala naman. Meron aya? Wala. Anyat imbaga ni Rokokin ka? Wala. Kinumusta lang niya tilabang nakabalyo ko. Itulog ka nga raw. Ay, hindi na. Na, May kasama naman ako. Si Labang. Mabit lamang ako. sigurado ka. Mabit ka lang. Ay, orasan ka, Cleopatra. Oo, balik ko. Di kagdanag. Ibilhan na lang kita ng hamburger. Kayat mo ang hamburger? Ayoko. Pang-ubing lang na kita makmakat. Ha? Ah, baka gusto mo ng chicken and spaghetti? Nanang. Ay, ano nga rod ngay ang gusto mong pasalubong, balik ko? Tay ice cream ah, Cleopatra. Ice cream, tigatangal. Sa dinong ay tinang ibat champion nila ba, Cleopatra? Doon sa kakilala ko? Bigyan ko na lang siya ng tip, Madam Dama. Okay nga. Tapno sana makabulos di kabal. Ah, bakit mo nga pala ako pinatawag? Eh, wala pa naman akong naglakwan ita. Hindi pa ako nag-deliver sa mga sinusuplayan ko sa Roku. Wen, amok dahit. Ang kayat ka lang makabanding, Cleopatra. Ano? Kumininom kay ti Arak. Saan ka ti? Oo naman. Mano abote ti Arak ti kabagilam ngayon naman. Tayo so ti orderan ta. Ay, sus, sa Roku. Baka malugi ka sa akin. Ah, Ay, sus! Marami akong iniinom na alak. Mabitin ako, kung 5 bote lang ang inumin ko. anya? Ne. Napigsa ka nga rod nga uminom no kasta. Ay, oo. Kasi sanay akong mag-alak. Okay nga. Agorder. Kat no agkurang, agorder tanto manad ka pa. Ay, sige. Ikaw ang bahala sa Roku. Pero, hapon na Ang mga hanapin ka na ng misis mo? Makumikom ti asawa. Sakit ka na yun narumuan. Manipod iti na sursuro ng tagmanir. Kanayo na narumuan. Ano? Gusto nga orain ton bigata kon nga agawid. Mabalinlat ta, Cleopatra. Ne, si Kamot Gaya Malyong, sumra ka. Agyaman hakpanyang. Apay ang nagawid ka, awan trabaho. Adda.
Awan tao ijay mansyon ay nawaw. Dalpas kumat amin na natrabaho. Iso ka rimwarak matana. Dan saan ka makaid na panyang ay nawaw. At ang amin na ibaga ni ibing kanya kiday. Tsak makaid na amang pampanunot iti dayjay ay nawaw. Anya day ta ay Malyong. Panyang. Sino ka di jay ibagbaga na abaldadong agnagan iti Samuel ay nawaw? Amo met, nga adda amok nga agnagan iti Samuel ay nawaw. Ket baldado met laeng. Iso amariribo kanak ay nawaw. Wino kanagnagan laeng ni Sir Samuel dayjay. Ket naira na laeng mat nga agpadada abaldado panyang. Sabali a Samuel dayjay Malyong. Ha? Sino ngay a Samuel dayjay panyang? Kabsat mo ka di manen? Wino kasinsin mo? Ay wino kanakam? Ay wino... Amok laeng dayjay Malyong. Ang mabalin ka di. Saanan aday ta ti pagsaritaan ta? Ada tao. Ay isa kung ti mangilukat itiri daw panyang. Ay nawaw. Ay umayeng! Ha? Ay na, pasensya, Malyong. Medyo traffic. Ay nawaw. Apay nga da ka ibeng. Kat ada ni panyang. Ha? Ay, adaya. Ay, di namat kami imbaga nga umay dito. Ha? Ay... Nagteksakan ka, ibing. Ay, kastaya. Ay, nawaw. Ay, nasuray. Naka-off namin ti cellphone ko. Ay, jakmot on itay in charge ko. Umay ka, ibing. Mapantay ti balkon. Mabit laeng Malyong At sarita kami kan ni ibing. Ay, nawaw. Ay, sige, panyang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dagijay da panyang kin ibeng. Agsarasarita da ijay balkon ay nawaw. Apay nga takas daw ay, mariribo ka na kinipanyang Kaslaan da ilimlimod na kanyak ay nawaw. Ha? Ay, na. Na. Ay, ay, nawaw matay tang ibig. Ay, nagan ko ti isaw-sawang na nga. Ay, nawaw. Sino nga tatalaga day dya, Samuel? Ay, nawaw. Mariribo ka na. Papa na Malyong. Inak makitsinda panyang. Ay, nawaw. Ay, sika pala timang kadwakin ni Monray, Sige. Ada ka di pa kitchendam? Ay, ada, panyang. Anyat pagkikitam kanyak. Por? Ay, nawaw. Sige nga Rod, makaamu ka Sige, mapana ka ang tagdardarasak panyang. Malyong! Malyong! Ayan mo! Awan ni Tata Malyong. Nag-text itay, nagawid. Anya? Awan pa'y serbi na masuswelduan. Nakanayon nga awan dito yung mansyon. Awan pa'y may baon. Di sarwang trabaho. Tamo mat ani Tata Malyong laangan ti katulong dito yung mansyon. But ni Mamim, ayan na. Diyak mo, sana nagawawid. Anya? Sapay jak makontak ti cellphone na. Inapam siguro iso adinan kayat ti agawid. Unay kalakit din aya Angeli. Apay aya nagdagas la unay ti pagkit-kitam kanya. Lasing putakmat ka ni Mami Kaano pa'y aya nga inapa? Di ka man agin sisingpet, Mang Rocco?
Uray ko manudyak amo nga spoiled ka ni mami. Napatpatag kan iti inak ngam siyak nga anak na. Ni Angeli, mat. Saan mat Nasayaat mat, nasaanan nga gawid ni mami. Agbirok kumakit din iti sabali pakiasawaan na. Awan karbang nga magreklamo, tasaan kayo nagkasar ka ni mami. No sumapol iti kasukat mo, awan ti mabalin mo, Mang Rocco. Anya? Anto'y tibayad ka, wading. Di chayin ni Ibeng. Surok man kita. Ang aguray ka ay nawaw. Na, dito'y mat alugar din ng surotak idik ni Panyam. Ay nawaw. Surotak na tanibeng. Tamangan mo diyak masiputan titurungin na. Kat mayaw awana ay nawaw. At ang karting apay. Adakan! Nagapgapwam, Cleopatra! Nita! Hoy! Kasalsalita ka! Nita! Ha! Imbalibag na pa'y sirida! Ay nagloko na ita na Cleopatra! Ha! Agbalbalinin na bastaws! Di nakpay sungbatanan no kasarita! Imbis asak ti ahungan! Saan man? Manipot adan kabalyo na! Inaldawin arungan! Pasaray saan pa yun nga agpakada? Ay una yan! Masurunak manay! Anda akong dito'y ayan tiridaw. Agang sakpay. Sa agtog-tog-tog. Inhale. Exhale. Malyong ay nawaw. Ay! Lumakikan, Malyong! Malyaw! Tangiwan mo! Apay ganda ka! Anyat gagaram! Kan kasanungamog dito'y? Kwa! Sinurot ka ay nawaw, ha? Ala! Apay ngay asinurot nak! Ay, huwag mabitlaan! Adasa nga ilek Samuel! Ay, Ibeng! Asino tayo dyan? Ni Samuel tibang bantayak abalda daw. Kwa, Ibeng! Makain inuma! Mabalin na pastrik nak Ibeng ay nawaw! Ay, ala! Sumrot ka! Ay! Ay na! Up! Pagpampanunutan nak mat Malyaw. Apay ngay asinurot nak. Ada ka di ibagam kanyak. Ay, basta makin inuma! Ay, mabitag! Ay, sanggam amabalin! Diyak mabalin dyan basta kiti uray asino dito'y. Rumor ka! Ijay ruwar ti pagsalitaan ta. Ungtan nak ni Panyang. Kwa, ay, di ka madanagan Ibeng ay nawaw. Impakadak kinipan niyang ti umay ko dito'y. Ay, Wayne! Impakadak ay nawaw. Ha? Ay, Wayne! Talaga? Wayne! Nagpakadak! Daskay, ay nawaw. Ay, pakawanan na kapaw na gululputa. Ala, sige, umay ka karoon. Tayalaan ka iti danom na inuman. Ay, Wayne! Ay, nawaw ha! Nay, apay akas na ti reaksyon mo nakakita ka ni Malyong Samuel. Sa nga ilik ni Malyong. Agar-aron kanyak, Samuel. Ay, nawawa. Ay, kung nagtupay kahit. Ay, pupudno ti atap ka. Ni Sir Samuel na ito, ay nawaw. Wan, agar-aron kanyak ni Malyong, Samuel. Ibeng, ako ay umay ka man si Jayta. Agsilpi tayo kini Sir Samuel. Ay, nawaw, kalpasan na. Agawin akton niya! Ay! Sige, kayak ko dayta. Maumay ka. Agabay ta, Malyaw. Sige. Panyang, ay nawa
una yan ti ilimlimad mo kanyak. Ni, anya ti kayat mo asawan. Kunak man no gayam nakpanyang ay nawaw. Ngam apay nga niya gilimlimad ka kanyak. Pangasim, panyang. No mabalin. Jak kayat nga gulbod ka. Tadakas, wino basol ti agul-ulbod ay nawaw. Malyo. Ala, Jako nagpalpalikaw pa'y. Kangay jak mauray ti panagpudnom kanyak. Oh! Kitaim da ito aladawan, panyangay nawaw. At iti cellphone ko. Kitaim dagiti kinasilfit dita. Kasano nga? Abay ngaya kasta ka. Panyangay nawaw. Agliblibak kamat no agdamagakin ka ay nawaw. Pakawan na kumamalyong. Sige. Ibaga kon tagpaisukan ka. Ibaga kon malyong. Apay analitay ka, Kabagis? Ada ka di problema? Awan, Domeng. Adala pang panunutek. Aniya ka di manenday ta, Panyang? Panyang, aramidem nga minanti ka nayon kung ay bagakan ka. Mapmapanan ti aldaw, di ka nagtaktakpay. Domeng, sa anak pa'y anak kasakana. Ulite, Kabagis. Mapmapanan titawen. Saan ka nga umubing, nudikat bumakbakat kan? Lumaklakayak meten. Dominador. Awan meten ti makita kalapad. Basta sa anak pa'y anak kasagana, Kabagis. Aglalawok ti marikriknak. Ragsak. Kan butang ti marikriknak ita. Ala. Di ka nga rudunay pampanunod. Tapno saan kan amarigatan. Liklikam ti ma-stress. Tapno saan ka ngagsakit, Kabagis. Tatang, kasla na unag ti pampanunutan nyo Adda ka di palikot yun? Ay nawaw. Inungtan na kayo ka di manandag iti amo yo. Kunakmat ngamin apumanaw kayon ije mansyon. Addan trabaho. Iso apanawan matentap no aginana kayon, tatang. Ay nawaw. Saan adag iti amok ti pampanunutek anaya anak kaway nawaw? Anya nga ron? Ay nawaw. Ni Panyang. Ha? Apay ni Nana Panyang? Agwa ay nawaw. Ay awan. Ay, pampanunutik lang dagiti impudno na kanya kay nawaw. Impudno na nga? Kwa, jay, kwa, ay nawaw. Para kada kami pa'y laing daytoy anak kawan. Saan pa'y siguro apanawan na mamuam ti may papaniti daytoy, ay nawaw. Munray, agriin kan tamalaman. Naiturog mo agbaybuya iti TV itay. Agmurmuray kanwan, tamadamdamala mangantanton. Dudwata ita dito'y balay. Tanagsublin ni tatang ije mansyon. Nagawid mat ni Nana Panyang. Agsublimat la kano inton bigat. Agkaabay taman ngagtagaw, Munray. Nagpipintas dagiti insurat mo, Akots.
indulin ko dagi jay, Monray. Thank you, ha? Talaga a very loving ka kanya. I love you, Monray. Jak tumauma amang ibagbaga. Nga oray asino kamay. Ayatan kan tulad da, Monray. Ay ayatan ka unay. Monray. Laling itag. Ngam saan ako na makauray. Nabayag ka panawan nga inuray ko ti ba nagsubli ti boses mo. Nga maging gayta. Awan pa yan. Isuala ding itag. Ngam jakon makauray. Panawan kan Monray. Di na. Panawan. Anaya. Makasuokan, Monray. Uwan. Anaya. Iso ad di na kumamat. Panawan. Saan? Saan na si ka ni Monray? Saan na boses ni Monray di boses mo? Saan na si ka ni Monray? Saan na si ka? Saan na si ka ni Monray? Atay, wala! Saan na si ka? Saan na si ka? Saan? Monray! Agyaw man nagkariingak. Agyaw man nagtaginunggon nakat nakariingak. Mala, agsabikan iti silid mo, Monray, ha? Pasensya kan. Naisturbo ti panaturog mo. Kan, agyaman akmanan. Good night, Monray. Kung naklakit din nagpay sa dayjay anay tagtagain ko. Sa balik ano kampay idit boses ni Monray. Bunga siguro na iti tinalabas sa panagpampanunot ko na daduma. Diyos ko, makauray kami no kaano apat gamti kararagmi. Tinapatag. Agsubli ti boses ti kaayan-ayat ko. Diyos ko, si kalaangan ti ayan tinamnamami. Patgam ko mahadagi ti araraw mi. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, nawaw. Apay nga inayaban nagpanyang. Kahit dito'y pa restaurant tinagsalakan ta. Amom ka day, ako kwa day di Sir Luisito dayto'y restaurant iday. Ay, nawaw. Ngem, inlakunan iti sa bale. Awan. Naibagan ni Monray day takanyak. Ingkuyog kumatan ni Monray dito iti naminsan. Numalagip mo ti irurwar mi idikin ni Monray. Ay! Weng! Malagip kon! Ay, nawaw. Malyong. Dito iti ayuyang mo apapapanan anya, panyang. Wan tamagustwak ti taraunda dito Pasig ngamin nga organic ti makan dito'y kay. Wen nga raw, panyang ay nawaw. Nabaliwan mo tin ti recipes da dito ay nawaw. Ano, panyang, anya ka di ayat ti pagsaritaan ta. Amo malyong, aging ka ita, sa anak payla amakaid na. Makunkonsensya aklakat nga rutan. Gapo iti panagilimad ko kan ka. Ay, nawaw. Anya nga raw kat andaditan panyang. Nalpasay na nawaw. Iso na lang ta. Ay. Kasyanan, no maamuan da Madam Ariela ti kadan ni Sir Samuel iti poder mau. Ay, nawaw. Amangan no ipabalod da ka. No ibagam, talaga amaamuan da malyong. Si Kaki, di mo't panyang. Apay ko mga ibagak ngay may, tay nawaw. Jak mo't kayat amay rubo ka . Angam,
Apay aya nga inaramid mo tikas jay panyang. Apay a pinadukot mo ni Sir Samuel ay nawaw. Dayta ti maysa kayat ko nga ibagakan ka itamalyong. Ay sige. Kayat ko amaamuan panyang. Talaga ama burbur siya anak. No apay a pinadukot mo ni Sir Samuel ay nawaw. Ken, sana basta-basta tinaramid mo panyang. Ay, nanangdan ka kadi itinang dukot kin ni Sir Samuel ay nawaw. Ay, awan kwartak apanangdan ko malyong. Kwa dagitay am-am mo ti kasingin ko dagitay alalaki. Kanya? Ay nawaw. Ay, ken daytoy pay gayam ti kayat ko adamagin ken kay nawaw. Akin balay iti pagnanaidan ita ni Sir Samuel ay nawaw. Kwa, abangan ti kamsat ko. Tano ti kalkalapaw ko ti pangipanak ka ni Sir Samuel. Sigurado amarigatan ichay gapo iti kabasit na. Kanya? Ay kwa. Dito'y pa'y ti may sasaludsod panyangay nawaw. Pasensya kan ado ti damdamagak ken ka. No, malagip mo idi sinurot ka. Ako nam nga agpa-doktor ka ay nawaw. Ni kadi... May sapay dayta nga ikidawak iti pamakawan. Jay, ay. Ngamin naglibakakan ka. Kinapuno na ni Sir Samuel ti ipan pa doktor ko. Awan mat talaga ti sakit ko. Aniya? Malyong marikatan ako na yan. Iti kastoy nga raramitak. Ay nawaw. Panyang. Agsangit kamatan. Apayan nga ay nawaw. Kontra itirik nagtararamitak malyong. Di pa nagilimliman ko. Ngamot, kasapulan mo't ngamin nga aramitak ti kastoy. Ay nawaw. Ay kwa, basit labanag dayta, si Kamat. Maawatan ka panyang ay nawaw. Isuad di ka agdanagwan. Di kayat ko la amamuan. No apay a pinadukot mo ni Sir Samuel. Dayta laan. Kayat ko amaamuan dayta panyang ay nawaw. Uwan malyong, talaga nga ibagakan ka, ti makagapo. Nay. Ha? Kaduan ni Cleopatra ni Rocco adimtan. Na. Wada anak kasakay kanila ba? Ulit nagbalik ko. May na kami sa batay. Ato ti ginatgatang mi ka ni Cleopatra. Ha? Ay, Wine, Rocco! Umayan! Ulidag, ang mga no sa bali ti pampanunutan may papan kada kami ka ni Cleopatra, ha? Ha? Ang mga no na agat atap ka ulidag. Punasam no anyaman ti dagas nga atap mo. Awan ti madingar aramidan. Kaanakan. Ang mga no pag-imunan nak ulidag. Saan kaanakan? Agawid ka kadain. Itulog ka, no ka? Di mo ka di kayat nga umyanak dito'y ulidag. Ha? Kas nadagdagan nakmatan nga gawin. Saan kaanakan? Si kakit di may. Madanagan lang aming. Ang mga noong tanakan ni Madam Arila. Makumikom ni Ariela. Pasaray marabyan na sumangpat. Kanadapay kitay aldawasan nga gawid Nay, apay nga? Manunabula na kas ta aramid ni Ariela, ulitay. Di kampay kat makapagsarsaritan Tano sumangpat, nakaturog ako. Sano kas dya rumwarak? Isumat ti nakaturog pa'y laik. Anya? Nay, anya nga ti pakakumikuman na, kanakan. Naigo mo na iti sugal. Nay, ay sos, ay bagbagam Kay, kaano ka nga ron nga agpasudan, kanakan? Diyak pa mo. Makitan to no kaano, ulitag balik ko. Umyanak pa iti sumagmamano nga aldaw dito Tapno marelax mat, ti panunot ko.
Agsao ka na. Danda ni rumwaran ti boses mo. Anaya, san unay sumaw boses ko? Maininot to, Monray. At least, adda nagbaliwan na. Adda basitan sumngaw a boses mo, Monray. Wan, harot. Agyamanak, iti Diyos. Taatan, rumwara a boses ko. Iso na lang. Tanakapsot, pay. Patsik a maininot to, Monray. Ay na, maragsakan na. Kalpasan ti manu abulan a panaguray tayo. Adan sumngaw a boses mo. Ngamne, di mo bigbiglaan ha? Di ka payla agriryaw. Tapno saan ang mapwersa ti karabukog mo. Wan, anaya. Kan maiparit kan ka ti uminom iti nalamiis ha? Kan liklik ang payla ang dagiti nasamit amakmakan. Wan, anaya. Agyaman akmon Ray, tanatulnog ka kanya. Basta tong palam amin abilin ti doktor mo kan ka. Okay? Wan, anaya. Agyamanak kan ka. Nakaan-anos ka kanyak. Gaputa ay ayatan ka mo Ray. Ay, ayatan ka mat. Anaya. Ma'am Angela, napanan ka din ni Madam Mariela ay nawaw. Ay, Jack Amo. Super busy ni Mami Itan. Jack Amo, no papapanan na. Ay nawaw, manipod na kasuro ang nagmanihaw. Kanayon mo din arumwar, Ma'am Angela ay nawaw. Kat, anya kumaita? Ha? Ay nawaw, ay jay kwa, ay awan gayam, ay ibagbagak laang ma'am. Diyak pa ngamin nagswelta o mamangili ay... Ay, awan kwartak. Saan asyak ti pangibagam iti sweldom, tatamalyong? Ningay rukaw, mamangili ay napanan na kaday ay nawaw. Ay, Jack Amo. Awan pakibiyangak iti day tao. May samat day sursurando. Di pa'y lang rod pumanaw dito'y mansyon. Ay, nawaw. Ay, agawid ak pa'y lang rod, mamangili ay nawaw. Awid manan? Puro awid ti among? Asino nga tibaw nagdito'y mansyon no agawid ka manan? Agsweldo ako man. Urayam ni Mami. Iso ti pangibagam iti sweldom. Wenno saan? Ni Mang Rocco. Ha? Ay nawaw. Ay. Basta urayam ti sasangpot da. Di ka man awid nga awid. Naawan mo ti importante nga ramida mi balayo. Kasano nga'y. Agtrab-trabaho ka dilatan. Nga oray awan matsweldok mamangili ay nawaw. Mano na bulan na jak nagsweldo. Aganos ka Di mo pa ikaya tamaurnong ti sweldom. Dakkel to ti maawat mo, tatamalyo. Ala, ay awan basol ko di tapanyang. Jak mo't inayaban ni Malyong dito'y. Sinurot na ngamin itinalimad. Nakingtutak pa'y nga ron. Di ka kadinagong at kanyak panyang. Pang-aasim ka di mo't Inton maminsan. Lapdam ngamin mo't tangiwat mo, Ibing. Ay, uwan. Ay, sorry at talaga. Uwan aklunag. No daddo mga men, kasla na lustred at tornilyo ti dilak. Tado dagiti mailawan ko maibaga. Hay, jak mamot amoy ti dayti adila. Jak mo't igagagarang maigalis mo't lang tanong ko Nala. Di kansidiran, Ibing. Sana bale, ta kinasarita kun itinasaya at ni Malyong. Ay, rumwarak pa'y. Agsubli ka kadimanan ije balay da Malyong, panyang. Wen, ngam dumagasak pa'y ije simbaan. Ay, panyang. Apay no siya klaang at tiyagnaad ije balay da Malyong. Kasla, mabambanog kang aminan aso manoblay ije balay da. Apay no agsinok at talaangan. Si kaditoy, tasyak ijay. Ay, nasaanan. Syaklatan ti makipagnaad ijay. Tas ikaswamkit din ni Sir Samuel. Adamot ti mang terapi kan kuana. Syakon. Amangan lumaigalis tuman tadilamon. Kat anya pa'y ti maibagbagam dita. Ha? Malarumwara kon Maturog ak itay je balay da Malyong. Ay, sige nga rod Ay, kwa.
Ay, pakibagam to man laka ni Malyungan Tajak pa'y lama ka umay ijay, wad. Pakibaga ta, busy akpan niya. Diyos ko, tulungan na ko ma. Isurom ti rumbang nga aramidag. Noan niya ti umno awagas. Tapno mawaknitan tinadagsan abarukong ko ita. Gapo ita agsasalupang amapaspasamak itibiyag ko. Noan niya man dagiti nagbasulakan kaapo. Nubindot man dararamidag ita. Si kakadi ti mangtulong kanyak. Isurum ti umnawagas nga aramidag. Tapno mailintag ti rumbang amailintag, apo. Amom, noan niya ti linaon ti puso kan panunod ko. Kasano ti aramidag. Isurunak kuma, apo. Anaya, mabalin ka di arumwar kami pailakan ni Monray, balasang ko. Ha? Katwan na pa niya. Papanan nyo ka di. Agpasyar kami. Ipakadakan ka tanobya nakakit nga rod. Unay kayo lakit din aya. Awan problema nana. Sige laan. Ay nahagyaman balasang ko Ang tulungan nak ko maamangay ayokan ko na. Amangan ngami no di namanan kaya ti sumurot kanyak. Naimbagkan ka tamay sa lasaom. Tungpalan na ka. Sige nana. Awan problema iti dayta. Sino? Ti orayan ta dito restaurant nanapan yang. Ni tatam adominador Monray. Kamsat ko dayjay. Kaya't nakaama kita. Takanayon ka ngamin nga istoryaan kankwana. Isu ti kadwa ta amangan dito, ibarok. Kabagis! Ay, kabagis, nasaya at tadakan. Monray, isu ni kabagis ko. Kabagis, isu ni Monray. Mano tata. Oh, nagtaar kagayam nga ubing. Arakupan ka man, barok. Nasingpet ni tatam ang dominador, Monray. Kas matlakan ka nanapan yang. Nasingpet ka. Wan, kaputan nasingpet ka ngamin nga ubing. Nalakabagis, agtugaw kan. Tamadamdamalaan. Yagdan ti order ko akanan tayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Kaya't kon, ti agawid, ijay balay da anaya. Malaman, Monray. Inton bigatan, wan. Sa paantan tulaang ang taagawin injay inton bigat. Amangan, nuwag dandanagan ni anaya. Inawagak itayan ni Anaya kat maawatan na met. Nana, panyang. Di ka madanagan Safe ka dito, barok. Balay mo daytoy, nana panyang. Ako, agab-abang aklaang dito, barok. Ala, umay katag sukat kan, Awan, pagsukatak, nana. Sa anak kaalay tibado. Ay na, sana problema dayta. Adda ginatang ko apagsukatam, Monray. Allah, may posti kwartam, nana.
kanayon ka nga gastos kapukanyak. Sana problema dayta. Mabirukan ti kwarta, Barok. Nana, Mala, sumurag ka ni ti Selena. Tanda ijayan ti pagsukatam. Anggam no kayat mo tag shower, mabalinlat ta. Tapno mapreskuan ti riknam. on man, Nana, tagaanganak. Ala, mabitla nga ron tayalaan kay titwalyam. Monreng. Ala, mangan kan, Sir Samuel. Mangan kan kunak. Anyat kayat mo aya, Sir Samuel. Ha? Ala, ay, puno ka di tinagnag ko. Naibalikas mo tinagan ko, Sir Samuel. Ulitin man nga ibalikas tinagan ko, Sir. Allah, ay makabalikas kan, Sir Samuel. Allah, ay. Ay, diyak unay maawatan, Sir Samuel. Ulitin man. Ay, awan. Ay, diyak maawatan at talaga, Sir. Anya ayat ibagbagam. Ha? Ni Panyang? Ay, awan. Ada ijay bangir a barangay. Anya? Diyak maawatan di bagbagam, Sir Samuel. Sobo. Subwad ka. Ay, sige, mangan ka nga roda. Ay, kamaudyanan na. Makabalikas kan, Sir Samuel. Ay na, diyak mas baalan ti kinaragsak ko. Sapay lako ma, tagtultulo yan ti panagimbag mo, Sir Samuel. Ay napanyang, nasayatan na kan. Ay na, nakaragragsakak. Anya ti pakaragsakam, Ibeng? Ni Sir Samuel, adan sumagmamano abalikas may balikas na. Ay, may balikas ng tinagan ko nga Ibeng. Kan tinagan mo Panyang. Ha? Talaga, Ibeng? Wan, ala, mapan kay ti silid na. Kasaritam, tapno mapanagnakam. Sige, Ibeng. Makaturog, anaya, anak ko, ay nawaw. Di kay agpuy-puyat, tama kapadakis kada kayo tikas na, tatang. Pagpanunutik nga ron ni Monray, anak ko, ay nawaw. Amangan no. No, anya, tatang? No, ay kwa. Mga no, isukat natin kinipan niya ngay nawaw. Mga no, mas close dan ton kinipan niya ngay nawaw. Mga no, dinan kaya tiagawid dito'y balayta. Ay na, saan man atila pampanunutan nyo, tatang? Nasingpot agayam yun ni Nana Panyang. Pagimunan nyo kit din. Ha? Ay nawaw? Rumbang ko maamaragsakan tayo. Taada ni Nana Panyang akadwa tayo amang ipatpatag kini Monray. Sa bagay mo't kidi ay nawaw. Napamahal mo't ngaminan ni Panyang kini Monray. Kas kanya, imbilang na mateng kas anak na daw awir ko ay nawaw. Wan tatang, nariknak no kasano ti panang ipatag ni Nana Panyang kini Monray. Angam, kasanon ngay no saan na kayat ni Monray tagsubli dito balay, anaya. Adalatakan ko na day tatang. Iso ti mangadang, taadan panunot ni Monray. Ay, sa bagay mo't kidi anak ko. Ken, husto ka.
Awan ti rumbeng nga pagdanagan ta, tanasingpot ni nanamapan niya ngay nawaw. Pacheck adi na baybayan ni Monray ay nawaw. O Diyos ko, kabaalam nga agpaisuntag balik ka, Sir Samuel. Ay na, sapay lang kumatag tultuloy yan, dahil pa nagimbag mo, Sir. Kasta, praktis mo ang tagbalikas. Maininot to dayta. Ay na, mapatpatkan mo't lang ang tinabayagan ngay karkararag ko. Ano ne? Di kagsangit, sir. Diyos ko, nala, di ka nga ron agsangit, sir. Mabanog ka, agsangit ka. Katamangan no sumakit pa iti barukong mo. Ala, di ka nagsangit, sir. Agragsak ka kiti. Dahil inutan ti panagimbag mo. Ay, nahagihaman tayo iti apo. Matlagawi doon ni Mami. Nyamot din. Anjali, napanan ni Mami. Diyak nga rodam mo. Manon nga daw asan ang nagaw-awid. Anya? Awagam barang sungbatan na ka. Tano siya, di na sungsungbatan ti awag ko. Sige, awagak to no matamtama. Di mo itantan pay. Awagam mo, taaburido ak atalagan. Ang mga naanyakit din tinapasamak ka ni Mami. Awan terumba nga pagtanagam, Anjali. Busy la siguro dahil jay ang makisugsugal. Usarap ti kotse, tayo naksapulo ni Mami. Ayan ti tulbag ti kotse, Mang Rocco. Rumuarak no madamdama, aramatak ti kotse. Anya? Ay kung mabalin mo't kitingay tantan ko pa lang ti pagnak. Ta kuyugan ka, Angel. Saanan? Basta kuyug ta. Ta dumagasak mo't lang iti bangko. Mangirwarak man iti kwarta. Ha? Nayuna kon ti kwarta nga irwar ko. Naimbaglagas-tusan tayo dito yung mansyon. Ha? Ada ka di kwarta, Anjali. Ada ti kwarta? Nayunak, ano kayat mo? Ha? Sige, mabit lang tagdi ko sa ka. Agkuyog ta arumwar, Anjali. Sa pulin ta ni Mami. Dumagas ta pa nga umunay ti bangko. Sige. Darasam nga rod, tagrubwatak mo tan. Nagbit kan, Mang Rocco? Mabinanumot la ti mangirwar iti kwarta ya. Kaya nawan pila iti bangko, isa na biitag. Mabit man lang tabilang ti kwarta ngayon withdraw. Ha? Ay tinasayat, asikan ti bilang, Anjali. Tapagandari kong to'y kotse. At iti kwarta. Sige Nakadumot iti kwarta. Mga anak, di na magsiguro madlaw. Ipasimple kay pasirok dito'y lupok tapno di na makita. Aday na. Kwarta mo't lang ni Mami dayto eh. Anya dahi ta isagsagsag mo iti sirok ti lupom, Anjali. Adaya, awan mo't. Nasiputa ka, Anjali. Ang gamal, di kagtanan. Tasaan ko nga ibabawi no manuman ti kinupit mo. Itad ko kung kaday ta si pupuso. No kayat mo, nayunak pa iti kinupit mo, Anjali. Nadlaw na mo't gaya. O anya, kumusta ti pa nagpasyaryo kininanapan niyang Monray? Ato, tinapnapanan mi, anaya. Kasta ka ni? Kailiw kan, anaya. Para ko pankaman. Anya? Ay, sika talaga. May isa lang aldaw adita nagkita. Kasla na iliwan ka una yan. Kaya't ko, nuadta papanak.
masapol akad kadwa ka. Sika talaga. Kaya't kumanantiyak trabaho. Anya, ay saan ang mabalin mo, Ray? Saan pa'y anaan-anay imbag ti sugat mo? Pangaasi mo, Ray, ha? Di mo kumamanan ipilit ti kayat mo. Anaya, Agpaimbag ka pa'y iti husto, Juan? Makauray ti trabaho. jak kayat ti papakpakan latan kada kayo. Anaya, kan kayat kukuma nga kasartan. Ha? Kayat ko ti makaurnong manan. Ado ti mabaling ko amastrakan at trabaho. Juan, nga masapol nga agpaimbag ka pa'y nga umuna. Anaya, Di mo pa kadanagan ti gastusan tayo iti inaldaw. Siya kun ti makaamo iti dayta. Agpapigsa ka kit di na imbag mo, Ray. Ay nawaw. Aging dayta. Pampanunutik pa'y laing timbagan ni Panyang kanya. Ay. Grabe talaga, ay nawaw. Nalabas di kastaw eh. Jak matukod na panunutan ay nawaw. At dagayam dakas apanggap ni Rocco kin ni Sir Samuel iday. Ay, naimbag lagi din, tanaaligtak ni Panyang. No di na pinadukot ni Sir Samuel. Nalabit, natay ko mantikabsat ni Madam Mariela. Ay, nawaw. Ay, ibagak nga takin ni Madam Ariela ti plano ko man ni Rocco itikabsat na. Angam, kunamot ni Panyang asikrit mi kanupay laeng ay nawaw. Ay, agawi dakman. Kayat kumanan ang makasarita ni Panyang. Sure, Panyang ay nawaw. Adaman ng damagakan ka. Ne, anya day tamalyong. Apayakas la concern ka unay kini Sir Samuel ay nawaw. Mas tawak lang, Panyang. Tano sa bali la babaonan akit, awan pakibiyangan na no pinataydan ni Sir Samuel winusan. Gapo tadakkel ti panangisakit ko iti sa bali ata o malyong. Ha? Ay nawaw. No pampanunutat. No saktag saat iti biyang mau. Kasla jak kabaylan tinaramid mau. Amom kaday, akas la imbwis mo tibiyag mo, itikas dyan naramid maway nawaw. Malyong, saan nakabasta giwayat latan iti addang, no awan tinadagsen a makagapo. Anya ti kayat mo asawen Panyang ay nawaw. Agtalakaken ka, Malyong, iso nga ibagaken ka daytoy. Jak ngamin malipatan tinangag ko nga imbaga ni Rocco idi nagsarita da iti ulitag na anibanli ko. Ti rason, no apay akayat ni Rocco nga ipapatay ni Sir Samuel. Ay nawaw, anya timbaga na Panyang. Masapul ka no amatay ni Sir Samuel. Tadelikado daken ni Madam Ariela. No saan ama po kao. Aniya? Ay nawaw. Wen Malyong. Dayta tinangted kanya kiti dakkel a burburtya. Iso akayat ko adoktalan ti makagapo. No apay ana isawang natikasta. Ay nawaw. Panyang, isyak ti mabutbutang itikasta nga alamida may nawaw. No saan ka laki ding apiktadaw. Apay no, bay-bay amaw. Di kan makibiyang di tayo nawaw. Ang mga numay sagmak ka, Panyang. Mamatan,
Bak nang ti kalaban mo iti dayta. Awan ti rumba nga pagbutngak no ammo ka husto tar aramida ka malyong. Nimon re ti kang runaan akayat ko atulungan iti daytoy. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Iti kasjaya pa nagsasao ni Panyang ay nawaw. Kaslaan ta pagkalkarit na. Katpadak mutla ang mamirmiraot. Ngam nagsasao. Kaslaan ta pagpampanakil na. Uwin na. Talaga laing anaturid ni Panyang ay nawaw. Ay, jak manen makaturog nga agpampanunot ay nawaw. Aging gayda. Kasla jak pa'y lapat dyan ana iturid ni Panyang tinang padukot kin ni Sir Samuel ay nawaw. Kasjay lakit kitain. Ngam adamat gayam ilemlemeng na aturid iti kaunggan na. Ay nawaw. Jak pa'y launay maawatan ti kayat na pagpalangay. Sanak pa'y la akong tintaw kadagitim palawag na kanya ay nawaw. Padak matla babaonin. Ngam apay akas jay tararamidan na ay nawaw. Masubsobraan nan samat ti makibibiyang dayjapan yang. Angam. Kunana mat animon riti makagabaw. Isaksakit na kanungamin ni Munre ay nawaw. Ay. Maturog at kiday na inawaw. Ituloy kong tundubig at tagpanunod. Hindi. Agsapa kaya man. Awan man na Ariela iti dami. Nagsapa na binmag. Rabi ilang araw na simang pat. Sa ita, awan man. Rimwar na. Bumangon ako. Adamat papanak. Adamat kiti pagsayaatan ti pan nakakumikom na Ariela. Tadinak mabantayan. Maramit ko ti amin na kayat ko. Makapanag iti kayat papapanan. Ti wallet ko. Iso day taday ti swelo. Apa nakarwar ti pitaka. Awan matan ti dadto mga ATM card ko dito. Ni Ariela. Ariela! Ariela! Sa dino tinapanan ni Mami, Angeli. Diyan mo. Nasapa ka no arinwar ko na ni Tata Malyong. Anya? Naglokon dya inam. Ni, apay pagsawam iti kasta ni Mami. Anya ti basol na kan ka. Awagan man kit ni Mami, Angeli. Di si kan ti maawag kan kwa na. Naglaing kan. Kunamlan asino ka mang manmandar kanya. Ha? Panagkunak, adan madingar aramidan ni Mami, Angeli. Tinakawan na. Anya? Ha? Nagturag kamatan amang ibagay ti kasta ka ni Mami? Katno si kati agtatakaw, tagun-gundawayam ni Mami. Angeli, pangaasim. Di inakprovokaran nga agpuntot. Di nakpagbalin na narupat kwarta. Tadyak pagtatak ko nanti kwarta ti inam. Ha? Agbiagak, kan bumakna nga kaurawan ni Mami mitibiyag ko, Angeli. Tandaan ang dayta. Si Kamot Gayam, Sir Dominador. Sumrag ka Agyaman na, Ibing. Apay, Sir. Di magasak lang.
Agmerienda ka, sir? Madam Damabasit, Rimwar ni Panyang, sir. napanan na ka no? Ay, Jack Amaw, sir. Anya nga oras sa sumangpet? Jack Amaw, sir. Sige, Ibing. Tawagak man. Rumar ka din, anaya. Uwan mo, Ray. Sumrek kan iti trabahom. Uwan. Itulot kan. Saanan? Makawayasak mo, Ray. Itulot kan. Saanan? Kunak lang arudan. O sige, patuloy ko ha. Bye mo, Ray. Inagkan manen ni anaya timuging ko. Nakasingsingpet at talaga ni anaya. Nagmayat at talaga tiriknak. Nuagkan ni anaya timuging ko. Mariknak tinalaos apa nang ipatag na kanya. Apay mo, Ray. Awan ka din ti planom amang ituloy iti panagadal mo. Awan siguron, nana. Ni, apay ngay. Agtrabahwak tupay. Anya? Agurnungak. Monre, Ato ti planok nga ramidan. Nanapanyang. Hoy, barok. Agurnungak iti pagkasarmi kini anaya. Kalpasan na may kasar ko. Agurnungak manan. Para iti masakbayan mi. Monre, nasaysaya at kumamatlaeng. Nag-eskwela ka manan. Saanan nanapanyang. Ngamin, gastos manan dahita. Anya? Dak kayat ti agbalin na padagsan kini anaya. Mabalinda kamat atulungan ka ni Tatam Amalyong. Saanan nana. Ituloy mo tag-eskwela. Ado, ti mabalin tayo apagpatulungan. Nulakit dita kayat mo. Saanan? Nanapanyang. Ay, Kayat ko at tulungan niya na yung agtrabaho. numakaadal kanto. May saanan nana. Nuaddanton anak mi kinaanaya. Isuntulaan ti pagadalan mi. Nanapanyang. Anya? Papanam ka di Rokaw ay nawaw. Apa damdamagam lakay malyaw. Ay nawaw, uwan atap no amok ti isungbat ko no agdamag ni Madam Ariela ay nawaw. Tinakunpagan ano adamagan day siya. Apay may, Insukat na kun na Ariela. anya ay nawaw. Kahit nagsina kayon Rokaw. Na, chismoso. Manakibiyang ka talaga, lakay malyaw. Ay nawaw, saan mat Rokaw agdamdamag aklang mat takis aya. Kunamot nga may ngin sukat na kanay nawaw. Una, tanapat patagan ti sugal kan kuana. Ngam siyak nga asawa na. Anya ay nawaw. Kahit ibagam nga minadagos atap no amaw kay nawaw. Ngam, apay nga ay. Naadik samot ni Madam Ariela iti sugal. Tsaka mo kan kuana. Saan mat na matatao dito mansyaw na nawaw? No agawid na pagbitlan. O may lagsukat. Din sa payagdigdigo siya. Ken kasla ka na yun nagpupudot. Basta sumangpat, dumanabog. Tsaka mo Jakmat nga rod makasarita iti nasayaat. Takanayo na badmod. Ay nawaw. Ay, win kaya maroko. Mabalintag damag ay nawaw. Tamaga mo na niya dayta. Nakadungam mom lakay malyaw. Awan kaste ag sigurado Tama iparit mo't amin ang ultimo agdamag no kwa ay nawaw. Rokaw. Kumusta gayam ti kaso day di Sir Luisito kindi Sir Samuel? Ada ka din naglawagan ti kaso da? Mabalin ka di. Sana tila damdamagam lakay malyaw. Saan nga amin abanag kat pakibiyangam? Nawatam. Ay nawaw. Maminsan pa nga agdamag kamay papaniti dayta abanag.
Makaraman kan kanya. Makita mo ito gam ko, Ha? Ay. Hindi ka nito nga diso da ito di talulunam. Jack Clamon na niya ti pagpanagam. Yangot talakay. Ay, nawaw. Nakapungtot iti kastaunay ay nawaw. Guilty dadadakis a plano na kinisir Samuel. Ang maalas mo. Tanaalibtak ni Panyang ko. Ay, ni Panyang BFF ko kunak kumaay nawaw. Ipulong kuntupay kin ni Madam Mariela. Aha! Now I know! Ay nawaw! Adan pang blackmail ko kiniro ka! Anaya, balasang ko. Mabalin ka di tagkid daw iti paborkan ka. Anya day tanana? May papan ka ni Monre da itoy, balasang ko. Ha? Anya apabor day tanana? Apay no alukuyan tayo ni Monre amang ituloy iti panagadal na. Ha? At dati amok nga sitgan, amabalin ang makatulong kan kwa na. Para iti magastos iti panagadal na. Sige nana, tauray siya. Kayat ko day taan na panunot yo. Wen, agdi tinulong tayo ang mga lukoy kan kwa na balasang ko. Ngamin, nadlaw ko akas laawanan ti interes na amang ituloy iti panagadal na. Nana. Amok ngamin anatulnog kan ka ni Monre, anaya. Iso akasaritam tuman. Sige, nana. Rokaw, si kaman pa'y lati aglutaw, aglaba ka nagdalaws. Tanay, medyo nasakit man ang tisaka kay nawaw. Naglaing kan, tabaw ng kitin ti amom lakay malyaw. Medyo nasakit nga rin tisaka, Rokaw ay nawaw. At dan sa kinontrana, kinankaw. Ngungunam Ngamawan ti karbo nga mamangibaon-baon kanyak malyaw. Ha? No di mon kabalan tagtrabaho dito mansyon, nawaya ka na pumanaw. Unay kamutin, Rokaw. Di nakpay maawatan matay nawaw. Ika gumam tagtrabaho. Ngam no di mon kabalan, nawaya ka na pumanaw. No talaga nga gurnusan dagiti sakam, palugudam. No kayat mo di igatangan ka ni tilungon mo, malyaw. Anya? Naglastog ka talaga, Rokaw ay nawaw. Alan, inkaglutaw tamabisina ka na nawaw. Pumanaw ka kit din. Heh, no papanawan na, ipulong ka kin ni Madam Ariela, iti basol mo kin kwa na. Anya basol ko nga'y pagpagam, sika, malyaw. Makitam? Heh, kasta unay amulagat mo anak ang nagitimbaga kay nawaw. Di kag siguradaw, taadaan mo Rokaw. Amom nga. Ay basta ay nawaw. Basta damok Rokaw kay nawaw. Iswati kag sigurado ta ibulgar ko day tanga amaw. No agkam-kam mali ka. Agulimog ka! Di nagkwilyon Roko. Di nakputput nun malyaw. Awanti mati nga. Nawatam! Di mo isawang data. Di kong naman maputputan na. Santo Apolos malyaw. Batam nga rodon at ikwilyo di Badok Roko ay nawaw. Agkari ka pa'y nga umuna. Malyaw. Apay pinatit na. Anday ko. Sorry, Roko. Ngam pinilit na ay nawaw. Ngamala, tapno di mo matkon ko na. Mala, kumpet ka dito imak. Tatulungan ka tumakter. Adto'y ti imak Rokaw ay nawaw. Puwisit ka malyaw. Panawan nak ditoy. Ulitek Roko I'm sorry. Napilitan naglaeng anang idepensa iti bagay. Ay nawaw. Di kan sumanaw malyong. Panawan nak ditoyin ko na. Wen, Rokaw. Roko. Pumanaw akaw. Ay nawaw. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Please, tatang. Di ko man ulitan tinaramid yo.
Tasyak di madandanagan iti kastangar aramidan nyo. Ang mga numaisagmak kayo. Ay nawaw. Awan ti rumbang nga pagbut ngam. Taamok ter aramid at anak ka, ay nawaw. Ipasiguradok kan kanayta, anaya. Sa anak to ang maisagma. Agruam nga minda dya arukaw, no agul uli makaklatana, ay nawaw. Nagtakilataw nga. Natumpa, hindi pinaggidan ko ang pinatid na giti dwasya ka na, ay nawaw. Kasanon, nubalsan na kayo. Ay saan, anak ka, ay nawaw. Awan to pa'y tinaramidan na. Mabuti nga mang balis kanyak dayay, ay nawaw. Kasanon, no sa bali matiwagas na amang balis kada kayo, tatang. Ha? Anat kahit mo asawan, anaya, ay nawaw. Kasanon, nubalsan na kayo itiliklikod anyo, tatang. Ha? Ay nawaw. Pudno adi na kayo balsan iti sangon-sango. Ngam itilikodan nyo ti pangbalsan na kada kayo. Saan nyo ang masakbayan no bilang laeng? Ay nawaw. Ay isa bagay. Anda puntom anak ka. Traidor nga min dayaro ka. Di oray man patalikod abo maalis dayay. Sa anak ang mabutay ngayon nawaw. Ang talika kiti apaw. At dati anghel di la guardyak amang baybayabay kanyak anak ka. Ay nawaw. Iso adi ka matanagan way. Pangangawanan ba yung day jamalyong? Bilbilangak na jalakay. Numapunwan. Ang mga nagsip nga ti pa nagkita katanya pa iti maaramit ko kunkwana. Naglastog na jalakay. Kasaritak to na Ariela may papaniti da ito'y. May samat na diyang Ariela. Naadik ka niti sugal. Iso asaan na matatao diti balay. Sapay jak makasarita na imbag na Ariela. Tanukas dya sumangpat. Napudot ti ulo na. Awagak manan. Inala na ti dadto mga ATM card ko. At di naman lang pakada kanya. Cleopatra, manong naal daw akasarsarita ka. Apay adi naksungsung bata. At nakalibasol ko kin ka. Kumita ka man kanyak. Apay akaslati mo maipereng ti matam. Cleopatra! Cleopatra! Ha? Ay, Cleopatra! Papanamaw! Mabit man lang! Talaga pagpungpung to tindak na ita, Cleopatra! Paiman! Sigurado ang umarmanin da ita. Iso nga inak ilamag ti kabalyo na. Ulitag, di mo ilamang ti kabalyo ni Cleopatra. Tanda na patagapag na ita. Ha? Kwa, kana ka? Di mo pakibiangan ti kabalyo na. Tama kumikom iti trabaho na. Huwag ka na ka. Apay, kaya't mo pumanawan dita ni Cleopatra, ulitag. Ay, sana, rukaw. Nugas ta nga ron. Di ka agaramid iti pakaupayan na ka. Tama nga no panawan na ka dita, ulitag. Ay, huwag ka na ka. Mala. Itod mo matlaan ka ni Cleopatra, ti kabalyo na. Nagapon mo rin. Nagsapagamatan alin mo. Nabanak gimatang iti pandesal. Napudot pa'y na ito'y. Amok a paboritom tinapudot a pandesal. Anaya. Sika talaga. Nakasapsapa pa'y laang rimorkan. Nasapak namin ang nagriing. Ala, mabiit na ang arot. Tagtimpla ak iti kapita. Muna. Amon rin. Adda pagsayaatan ti singasing ni Nana panyangkan ka. May papan iti panang ituloy mo iti panagadal mo. Anaya. Da kami timang tulungkan ka. Trabaho ti kayat kong aramidan. Anaya. Napimpintas to at trabaho ti Master Cam no makaadal ka, Monre.
Dagitin tulangan nagbalin nga anak ta ti pagadalan ta. Monre, adayo pa'y ama pasamak ti kasta. Ha? Anaya, ano adala ko mamabalin ko? Kayat kan ngay kalaysa. Ha? Mabutengak ngamin. Amangan no maagaw da ka kanya. Monre, ada nagkinarian ta, saan ka di? Dadagiti daduma, kat walang forever. Sabali ka data. Forever ti ayan-ayat ta. Mabalin ka di nga rakupan ka, Anaya. Mabalin apikit din asaan. Kaya't kulaya rakop tinalaos na panagyaman ko ken ka, Anaya. Monre. Nagasatak, tasyak tinayat mo. Isuap, please. Di na kumamat isukat iti sa bali. Siyak kumalang, Anaya. Please. Jak tumaaramid ti manglipot. Wano mang isukat kan ka, Monre. Saan abalin asyak ti sukat mo? Ta ikarigatak nga awatan dayta. Ngam ti jak maaramid. Kat ti mangpaldaang kan ka. Ay-ayatan ka, Anaya. Ay-ayatan ka man, Monre. Iso apat gamon tikid daw mi, ha? Agadal ka manan. Panunutak pa yan ay bagday ta. Sige nga ron. Ikan na ka itigundaway mo nga panunutuan. Kan, huston to, nunaan anayan anaimbag ti boses mo. Monray! Taak barok! Ay, nawaw. Napananggata dagiti... Nay. Akin cellphone iti day tawi. Ay, nawaw. Nakadisaw diti sofa. Gimatangatan ni Anaya iti baro a cellphone na. Nay. Ladawan mo't ni panyang tanda iti wallpaper to cellphone. Ay, nawaw! Wow! Ay, nawaw! Nagpintas mo tinipan niyang ditaw. Silpon man samot ditaw. Ay, nawaw! Nagmayatan tibado na. Kaslabado tibak ng... Ay, Damat gayam kan kata cellphone ko. Ikay pa asap sa pulak dayta. Ay, nawaw! Akwa! Inalag dito yung sofa, panyang. Pasensya kan ano, inigamak. Kita ngamin to yung wallpaper, maw. Ay na, nagpintas ka matin, panyang. Kasla kabak nang dito'y ay, nawaw. Ladawan laang dayta, malyong. Ay na, nagmayat mato'y kawis mo dito yan, panyang. Ay, nawaw. Di alahas ka pa, ditaw. Kasla ka bak ng atalaga, ay nawaw. Yag mo dayta. Ay? Picture laang dayta kunakmat. Ha? Binulod ko la dagit ang alahas kan kawas. Anya? Ay, nawaw. Mala, sa nabalay, tay gatangan kan tao no adda kwarta. Sana ka nasam nga agal alahas, malyong. Ha? Awan hilig ko. Ay, umayon, Sir Samuel. Ay, pasensya ka na ta nag-shower. Dagaangan nak nga main. Ni panyang. Ay, awan. Napan ijay balay da malyong. Napan da inlutuan ni Monray. Wen, ni Monray, Sir Samuel. Ay, anya. Ay na, jak manon maawatan, Sir Samuel. Lawag man ti balikas mo. Ay, jak lata maawatan.
Bumangon ka. Ay, nag-exercise ka ba't itayon, Sir Samuel? Ay, kaya't mo timag na. Ay, sige nga raw. Ay na, ay, mayat ko ma. No, ada ka dua ka lalaki dito, tapno. Ada ka tulunga ka magbagkat ka ni Sir Samuel. Ay, bumabati matres, iti ka babagkat dito. Ay, alaunan. Ay, umay ka raw, Sir Samuel. Tulungan ka bumangaw. Kalpasan na, praktisan taman ang timag na. Kumusta nga tamat tanda mama iti mansyon? Tinasaya at kasaritam to ni tatang no agawid. Patsik nga agawid man ang day no madamdama. Kailiw ko mata na makita da mamak. Ha? Saan mo ka di akagura ni mamam? Gapo iti pa ng papanaw na ken ka iti mansyon? Nasakitan ak iti. Ngamsan itan. Idila ang dayjay. Kasta tirumbang munri. Saan ka nga gimulmula iti sakit tinakam? Ta saan anasaya at ti kasta? Lapkulat ta da mama. Kan manang Angeli. Nga uray sanda ka kayat. Anaya. Kayat ko kumatiag pa siya rin jay mansyon. Ha? Naamangan no pa ba inanda ka na ang ijay, Monray? So apa nang kunat? Uray saan pa'y laang? Taamangan no masakitan ka laang. Sige nga rot. No kasta ti kunam. Anaya. Hello, Monray. Ay, da kayo matgayam. Nana Ibing. Sumrak kayo. Ay, agyaman nak. Ay, binaunak ni Nanam Apanyang. Ta sinublatan nak ang mga sikaso ka ni Sir Samuel. Ay, kasaritan na kanutay nurse ni Sir Samuel. Ha? Sino ka Samuel? Nana Ibing. Ay, basta. Am-amom ni Sir Samuel. Ha? No, asino ti am-amom ngagnagan iti Samuel. Ay, iso day jayan. Ay, sige tain nakitaan ti murungyap taglaba account, Monray. Sino ka Samuel? Di bagbaga ni Nana Ibing. Ha? Ay, nawaw. Mabalin ka ti ama-amuan, tata. Anyat imbaga na barok, ay nawaw. Amok ka no ti agnagan ni ti Samuel Labaldado. Ha? Ay, nawaw. Ay, nawaw. Ay, nagloko day jayan niya Ibing. Lambit at talaga. Sino day jay Samuel? Tata Malyong. Ni ka di uncle ko Samuel? Akabsat ni mamak? Ha? Ay, nawaw. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.